Guys, welcome back to my channel. Udah beberapa minggu aku nggak buat video. Ini aku buat video buat kalian. Yeay. So hari ini aku bikin slime ini. Kalian mau tahu nama slime ini apa? Waktu itu aku udah pernah bikin Chewey slime, tapi kenapa teksturnya sama kayak Chewey slime? Jadi aku namain Chewey slime aja. Oke, tapi Chewey slime ini yang original resep. Kalau yang dari YouTubers lainnya ya aku nggak tahu. So just get started. Yang dibutuhkan adalah lem cair. Aku pakai merek dech, bisa pakai merek apa aja. Ini paling penting banget. Ini harus ada clean and clear yang foaming facial wash. Harus yang foaming facial wash kan ada yang rasa-rasa buah gitu, tapi kalian harus beli yang foaming facial wash ya. Kalau cair aku pakai merek dia. Kalian bisa pakai merek apa aja, tapi recommended ya dan lots. Ocean aku pakai merek Aulia yang ada goat's milk yang 600 ml. Terserah kalian mau pakai body lotion apa juga boleh. Baby powder aku pakai merek Johnson yang warna putih. Kalian juga bisa pakai merek Asen atau maybe foaming. Aku pakai merek Biore yang foaming hand soap yang warna pink. Terserah kalian mau pakai merek apa aja boleh, tapi recommended Biore. Slime activator ini aku ada tutupnya tapi lupa aku tutupin. Nah ini dia slime activator. Kalian harus ada slime activator atau gom, tapi kalau misalkan tetesan gom itu lebih susah. Tapi kata aku sih mendingan pakai slime activator. So alatnya kalian butuh mangkok dan pengaduknya kalian pasti tahu apa. Aku pakai spatula untuk mengaduknya dan bisa untuk menakar-nakarnya kalian pakai sendok makan. Aku pakai sendok makan es krim ya. So ya, pertama kalian masukkan lem air blue-nya. Terserah kalian mau seberapa aja. Ya, aku lagi deh agak lebih ya segini. Oke, aku kasih tahu kalian beli lem air blue ini. Kalau misalkan lem air blue ini gampang kok dicairnya. Jadi kalau misalkan kalian mau cari, tinggal cari di fotokopi. Kalau misalkan aku cari di fotokopi yang dekat sekolahan aku, bisa beli di fotokopi juga bisa. Udah, kalian kira-kira masukin body lotionnya 1 sendok makan. Habis itu kalian aduk, tapi jangan banyak-banyak juga. Lemnya tuh soalnya cair banget, ditambah body lotionnya yang mengandung goat's milk, pasti nanti cair banget sih. Tuh ini kayak air. Oke, baru kita kasih baby powdernya. Kita kasih baby powdernya. Empat kali tabur ya. Tuh, 2, 3, 4. Dah. Agak banyak soalnya tadi kita ini kebanyakan. Aduk aja terus sampai nggak ada itu-ituannya. Apa namanya, bedak-bedak di pinggir-pinggirnya. Tadi juga aku yang ini juga kebanyakan bedak. Yang slime yang tadi itu aku aduk terus aja sampai merata. Seru kayak misalkan kita pakai lem fox. Nah kan udah nggak ada bedak-bedaknya lagi. Baru kita kasih foamnya. Kita kasih foam. Jangan terlalu banyak. Kalau misalkan aku sih pakai 3 semprotan, tapi yang 3 semprotan dikit.
Aduh, kalian terserah, boleh dikasih pewarna makanan juga boleh. Kalau misalkan ini nanti teksturnya kayak yang pertama, jadi kalian bisa campurin aja. Atau misalkan kalian bikin pertama sih, nanti kayak mau dicampurin, baru kita kasih clean and clear-nya. Yeay, sedikit banget, gak usah perlu pakai. Ada setengah sendok makan. Udah diaduk, tambahin lagi dikit. Dah segini, soalnya kalau misalkan gak kelihatan kuning gimana gitu. Ini biar nyairin doang, biar cair, agak cair gimana gitu tuh kan. Pokoknya maaf banget kalau misalkan aku lebay, soalnya aku lagi excited banget. Oke, masukin sabun biorenya. Satu sendok makan. Satu sendok teh atau satu sendok makan. Tapi kalian jangan terlalu banyak, jangan lebih dari satu sendok makan. Atau sendok makan yang besar banget. Enggak, itu sendok makan yang ini. Yang kalian harus pakai takaran sendok ice cream McFlurry yang di McD. Kan baik ya. Aduk terus, gak apa-apa sih ada bubble dikit ya. Penting bubble jangan semuanya sampai bubble itu. Nah, kita masukin multimeternya. 2 sendok ice cream. Nah, aduk. Hingga terbentuk. Harus hingga terbentuk ya guys. Sampai jadi masih cair gitu, nggak apa-apa. Kita campurin slime yang ini ke dalam mangkok, bisa kok. Kayak tadi tuh kalian aduk. Hingga terbentuk. Ya, ada hingga terbentuk. Iya jadinya yang tadi aku ditambahin slime yang tadi. Kalau misalkan masih sticky, bisa kalian pakai baby oil. Bukan darah tapi tetap. Bisa kalian pakai baby oil. Kalau menurut aku ini udah cukup. Kalau Chewey slime emang agak sticky gitu, soalnya itu dia kan Chewey slime 100% Fox. Sorry. Ya, yang mau belum tahu Chewey slime, yang belum tahu Chewey slime, nonton video ini ya. Jadi kita pengguna activator itu irit. Jadi kita tinggal tambahin 2 sendok ice cream McFlurry, tapi kalau kata nenek aku ini 2 sendok teh. Nah, ini dia, aku suka banget maininnya. Ini stretchy, kayak
kayak tekstur milky foam. Dan tapi bahan rahasianya itu clean and clear. Tadi kan kita pakai clean and clear, ya kan? Itu tuh kayak agak cair-cair tapi cair padat-padat gitu. Kayak agak padat-padat gitu. Tapi sebenarnya pas kita pegang tuh cair banget. Kalian mau beli clean and clear, terserah belinya di mana aja. Kalau misalkan nggak tahu tempat beli clean and clear ini, kalian bisa beli di Indomaret atau Alfamart. Soal itu cuci muka, sabun cuci muka, bilang aja ke mbak-mbaknya gini, mbak aku minta sabun cuci muka yang merek clean and clear dong, yang warna orange gitu. Pasti nanti dikasih deh sama mbak-mbaknya. Nah, kalau misalkan itu clean and clearnya, aku sih dikasih sama temen aku. Sama bedak ini juga aku dikasih sama temen aku. Kayak aku sama temen aku tuh gift-giftan itu. Aku ngasih ke dia tight, dia ngasih ke aku clean and clear. Sama temen satu lagi juga dia ngasih aku powder yang 100 gram. Jadi kalian bisa berbagi barang ke teman kalian. So hope you like it. Don't forget to thumbs up, like, and subscribe my channel. So bye bye.